Australia mungdan, Queensland, Kachin camp kaw e du taw nga sai. Nanhte ramma shayi shadang sha ni hte nu wa ji nban, makyin jinghku ni yawng hpe shakram dat ai hku re. Dai ning gaw ngai grai shakut nna, lahkawng lang ting ndai Bangkok kaw visa galaw ai rai timung, aten rai n du shi sam ai, ngai visa hpe n lu mat ai hku re. Dai re ai majaw gaw, nanhte hte hkrum lu na matu n mai byin mat ai hku re. Rai timung, ngai ngu nna nanhte hpe htet shana mayu ai lam gaw, maigan mung e nga ai ni, nanhte Australia mung daw nga ai ni yawng a ntsa e, Karai Kasang gaw shi yaw shada ai lam kaba nga ai hpe, nanhte dum mu, nanhte Australia kaw nga ai ni langai hkrai gaw, Karai Kasang a yaw shada ai lam hte, dai mung dai ga de du sa mat wa ai lam re ngu nna hkam la mu. Hpa majaw nga jang e, Karai Kasang a yaw shada ai lam gaw grai kaba ai. Esaia laika daw kaba 14 daw kaji 26 hta, Karai Kasang ladawn da ai lata hpe kadai n jahtim kau lu ai. Karai Kasang ladawn da lata nanhte pru sa nna nanhte shara magup de nanhte galu kaba mu, nga ai hku re. Yeremia 29 hta mung e dai hku rawng ai, 29 daw kaji 6 hte 7 hta mung dai hku rawng ai re. Nanhte galu kaba wa mu. Wora ga nga na, numsha la kasha ni dinghku de mu, kashu kasha shaprat mu, nanhte kashu kasha ni mung dinghku bai de mu, rai nna, law htam wa mu, nga nna Israela masha ni hpe Yeremia htet ai, Babilon de nga nga ai Israela masha ni hpe htet ai, dai kaw galu kaba wa mu. Nanhte mungdan a matu mung akyu hpyi mu, nga nna tsun ai. Yeremia daw kaba 29 daw kaji 6 hte 7 gaw, galoi dai mungdan gaw ngwipyaw wa na re. Dai hku na htet ai re. Dai majaw ndai chyum ga lahkawng hpe ngai lakap nna tsun dan mayu ai hku re. Nanhte kaw na asak kaba sai ni nga na, shing rai nna, bungli galaw ai ni nga na, jawng lung ai ni nga na re, nkau mi naw kaji na re, amyu langai mi ngu ai gaw, dai gaw galu kaba mu, ngu nna htet ai she re. Myihtoi wa gaw, dai ga sa nga na, sa mat mat mu, nga na htu tsun ai n re ai. Tinang a buga de dum nna kyu hpyi mu, loi, dai mungdan, nanhte mungdan, Israela mungdan gaw ngwipyaw wa na re, nga nna htet tawn da ai. Tsun mayu ai gaw, nanhte du ai kaw galu kaba, hpaji hparat, kunghpan, ja gumhpraw tam rai mu, shing rai nna, tinang a buga de mung bai myit dum mu. Dai mungdan hpe ngwipyaw wa na matu kyu hpyi u, ngu nna tsun ai gaw, dai mungdan hpe galoi mung myit kraw kaw rawng nga u, ngu nna htet shana ai lam re. Dai majaw nanhte ra gaw, nga nga ai ni mahkra, Babilon e nga nga ai Israela masha ni galaw ai zawn, shanhte gaw tara jawng hpaw nna, Yerusalem htingnu na zawn rai nna, wan nat hkungga n lu galaw sai rai timung, tara jawng hpaw nna shanhte amyu masha ni hpe Karai mungga sharin shaga ai, tinang a htung lai nga sat nga sa, tsun shaga ai ga ni hpe sharin shaga lam galaw ai re. Mungkan e galu dik sai amyu ni hta e, shanhte kaning re ai asak hkrung ai ngu ai, amyu a asak kaning rai nna galu hkra galaw ai ngu lai dai hpe anhte sharin la ra ai re. Dai majaw, nanhte nga ai ginra kaw galu kaba wa mu. Dai shara kaw nanhte nga nna, tinang a mungdan de galoi mung myit dum myit, tinang a amyu masha ni hpe myit dum myit, tinang nga ai shara kaw tu kaba wa na matu, Chyum laika kaw dai hku na tsun ai hku re. Dai majaw gaw, amyu aga mung tingnyang grin nga u ga. Dai ni gaw, Karai Kasang a mungga hpe nanhte nsen hte mai madat la sai, myi hte hti lu ai ten re. Moi na ten e Karai Kasang a mungga pyi n na lu ai, Karai Kasang a mungga pyi n hti lu ai prat de, anhte nga lai wa saga ai. Sasana sara ni du ai shaloi, Jinghpaw Chyum laika n nga ai, Jinghpaw ga hte Chyum laika sharin na matu n loi ai ten re. Sasana shang ai 1977 ning e shang ai Katolik sasana gaw dai hta pyi jau nna sasana shang sai. Anhte Chyum laika lu gaw, 1926 ning hta Chyum laika gale ngut dai, 1927 ning hta she, March shata hta he Chyum laika hpe anhte mu mada ai, dai pyi gaw law law hpe hti na matu dip shabra ai tsang pyi n nga shi ai hku re. Dai majaw gaw, galoi shaning 60 ning daram gaw anhte Karai a mungga ngu hpe sara ni tsun ai hpe sha madat ai, anhte Kayin sara ni tsun ai, Shanhpraw sara ni Jinghpaw ga sharin la rai nna, Inglik hku hti Jinghpaw hku bai shaleng, Kayin hku hti Jinghpaw ga hku shaleng, Myen hku hti Jinghpaw ga hku shaleng rai nna, galoi Chyum laika sasana shang ai hpang Chyum laika rai n lu shi yang, shaning 60 ning dai hku anhte nga lai wa sai. Dai hpang she anhte Chyum laika ngu hpe, tinang a ga hte dip shapraw ai hpe anhte mu lu ai hku re. Dai hkying ten hta anhte Chyum laika pyi rai n mu lu ai ten hta, gade sha kabu gara ai, pahtau dum ai, ka manawt ai hte manu mana myit hkrum nna, anhte ni nawku hpung shagu, asuya dap shagu, nat jaw n nga mahkra, 1927 ning hta anhte kabu ninglaw lu nna, anhte amyu sha ni yawng hkra laili laika lu la lai wa sai. Jinghpaw laika ngu nna Inglik asuya prat hta Sara Hanson galaw ai laika hpe Sara Ingram ni gaw hti laika hku galaw nna shabra dat ai shaloi, ndai gaw nawku hpung mahkra shang lawm ai, Catholic, Anglican, ndai textbook committee gaw yawng hka lup, ndai ni yawng pawng nna, Inglik asuya dai kaw she, hpaji du ni lawm rai nna, textbook committee galaw rai nna, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni mahkra n sharin n mai nga nna, jawng kaw e, ndai Jinghpaw laika hpe sharin na matu, masing kaba galaw dat ya ai re. Dai re ai majaw gaw, tinang a laika hte tinang galu kaba wa shaloi grai kaja ai, grai manu dan ai, grai chyeju lu la sai. Dai kaw na gaw, kaga amyu ni hte bai kanawn mazum chye wa ai, Myen ni hte kanawn mazum chye wa ai, Myen ga shaga wa ai, Inglik ni hte kanawn mazum wa ai, Inglik ga shaga wa ai. Tsaban 19 ning rai n htum shi yang e, anhte Jinghpaw ni Inglik ga shaga ai hpaji du ni anhte nga lai wa sai re. Dai re ai majaw gaw, tsaban 20 ning de lahkam wa ai hten hta, anhte manu mana anhte galu kaba mayu ai hte myit hkrum ai amyu tai lai wa sai. Sara kaba Hanson gaw, nanhte Jinghpaw ni Chyum laika mung lu sai, Jinghpaw hti laika mung lu sai majaw, nanhte ya gaw maigan mahkrum madup naw ra ai, nga nna tsun ai. Dai majaw, maigan mahkrum madup ngu nna tsun wa ai majaw, dai ni gaw maigan de pru sa ai, 1980 ning jan 90 ning hpang kaw nna gaw, maigan de chya na anhte pru sa ai aten re. 1990 ning a hpang kaw na gaw, anhte gaw grau grau nna mungkan hproi hkra mungdan shagu nga pra saga ai re. Shaning 2008 ning, 9 ning, 10 ning kaw du hkra gaw, anhte a mungdan mung pyaw na zawn zawn rai nna, bai n pyaw hpang wa ai re. 2011 ning kaw na grau anhte hta majan mahpan byin wa sai. Lai wa sai, shaning 50 ning jan kaw na anhte gaw tinang a maren mara re ahkaw ahkang hte, anhte tinang a kam maga tinang gaw gap la lu hkra, ngu ai ndai lam lahkawng a matu anhte gasat gala rawt malan lai wa saga ai re. N rawt malan ai mung n mai byin mat wa sai. Hpa majaw, n rawt malan jang, anhte amyu mung n hkrung sai. Sasana jawng, hpaji jawng ni hkan, tinang a Jinghpaw laika ma n sharin sai. Labau ni mung, tinang a tatut anhte amyu sha ni a labau ni mung, n na lu mat wa sai. Dai majaw gaw, shaning law law, shaning kanoi 40 ning daram wa, anhte amyu masha ni gaw, manang ni a htung lai nga sat nga sa hku hkan nna sha anhte nga pra lai wa saga ai. Dai majaw gaw, n rawt malan yang gaw, anhte amyu htum mat wa sa na re. Rawt malan ai ngu gaw, htunghking aga laika, ahkaw ahkang hku na, anhte gaw rawt malan ai hku re. Dai re ai majaw gaw, dai ni mung anhte gaw, mungkan chya na nga ai ni yawng gaw, tinang a aga htunghking lailen, nga sat nga sa ndai ni, grin nga lu na matu matut na shakut ra nga ga ai re. Anhte gaw hpa majaw rawt malan ai nga jang, dai zawn re ai amyu htunghking aga ndai ni hte seng ai ahkaw ahkang ni n hpaw ya ai majaw, hpaw ya mi ngu nna anhte gaw tsun ai, ning re ai lam ni a majaw anhte hta, dai ni majan mahpan ni grai byin wa ai lam re. Anhte hta byin ai maba majan lam ni gaw, panglung ga sadi hpe hpyan ai lam gaw madung re. Myit hkrum na matu shakut ai hta ga sadi hpyan mat ai majaw, shada ayai aya byin nga ai manghkang madu grau law mat ai hku re. Dai majaw, ga sadi kalang mi dung nna, ga sadi bai hpyan mat wa ai ni shada gaw, bai htingram na matu ngu ai rai yak ai. Dai majaw gaw, ya yang e anhte shakut nna htingram nga ai, anhte mung magwi a namshep n re ai, anhte mung, mung masa mahtai tam ga nga jang, dai ni mung masa mahtai jawm tam nna ngwipyaw simsa ai de yawng wa na matu re. Mung masa mahtai tam ai ngu hta mung, sumtsan jasat nna simsa ngwipyaw wa lu na, lam yan hpe anhte lu la hkra shakut ai ni she rai ga ai. Yat manga kru ning gaw zim masu nna, sanit matsat ning du mat wa jang gaw, anhte gaw mi na raw re ai baw byin jang gaw, tinang a buga kaw nga let, tinang bawng dung ai hte bung mat wa ai hku re. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta gaw, dai ni nawku makam masham hku nna mung, Madu Yesu Hkristu gaw hkrung rawt ai Madu re ai ngu hpe anhte n dut n dang tsun lu na matu, dai ni anhte ahkaw ahkang kaba lu la hkra shakut ra ai re. Ya mung dingyang tsun nga ga ai. Anhte Wunpawng sha ni ya mung dingyang tsun nga ga ai, ya mung dingyang shakut nga ai ni hkrai rai nga ga ai. Rai timung, anhte hta e amyu langai mi hku tsap lu na matu pyi gaw, anhte gaw grai yak wa ai lam re ai majaw gaw, amyu langai mi hku nna tsap nga lu na matu shakut ai daw she naw rai nga ai re. Dai majaw nanhte maigan mung hte nga ai ni mahkra gaw, galoi mung anhte shada mahkri shawn nna, myit dum akyu hpyi karum shingtau hkat rai nga na matu ngai htet shana ai lam re. Anhte a myit jasat gaw galoi mung mayu tam a hpunau ngu nna anhte gaw shada matut mahkai ni re. Anhte hpa maigan e nga ngu nna, myit kaji shara n nga ai, galoi mung anhte shada matut mahkai na nga ra, dai kaw nga na, tinang a htunghking hpe mung sharin mu, kadai gaw mayu daw ang ai, kadai gaw dama daw ang ai, kadai gaw hpunau re ngu na chye ra na re. Dai n chye jang mung anhte gaw grai ayai aya byin wa lu ai. Dai majaw anhte gaw, anhte a nga sat nga sa lam ni gaw ban hte ban pri nen mat wa lu na matu she htunghking ngu ai nga ai re. Ban hte ban pri nen ai hku matut na, asak hkrung lu na matu she amyu sha ahkaw ahkang ngu ai ra wa ai lam re. Dai ni gaw democracy a ahkaw ahkang ngu ai hta mung, amyu langai mi gaw shi a npawt hkridun, hkritung hkriwang ahkaw ahkang kaw, hkritung hkriwang hku na galu kaba wa ai ni, htunghking sat lawat lai leng hku galu kaba wa lu jang she, amyu langai mi gaw kunghpan loi ai ngu na, democracy a npawt ahkaw ahkang kaw mung rawng nga ai re ai majaw gaw, amyu langai mi a hkritung ahkaw ahkang hte anhte hpa majaw n kaba lu na ta? Amyu langai mi a hkritung htunghking hte aga hte hpa rai na anhte n galu n kaba mai a ta? dai re. Kaga wa anhte a hkritung ahkaw ahkang hte n bung pre ai wa a htunghking ni, lailen ni anhte mai lang ai rai timung e, galu kaba wa lam hta mi na shinggyim ahkang aya dai hpe anhte gaw matut na, galu kaba na matu she grau ra ai re ai majaw gaw, dai ni anhte gaw masha mungdan e du timung, tinang a kaga, tinang a htunglai ni hpe shakut ga ngu na tsun mayu ai re. Australia kaw nga ai ni law law, hpaji ninghkring ni law law du sai, asak gu kut gu ai ni law law, hpaji jaw lu ai ni law law nga ai, htunghking hte seng na grai chyoi chye ai myit su, machyoi kung kyang ai ni mung grai nga ai. Dai gaw nanhte mahkawng dat na sha ra ai re, shing rai nna, nanhte galu kaba wa mu, tinang a buga de pyi nhtang nna nanhte karum shingtau lam madun matsun na matu, dai ni nanhte hta lit nga ai. Dai ni America kaw nga ai ni mung dai hku grai karum ai, hpaji jaw ai, lam madun matsun ai, lam hpaw ai, ning rai nna, anhte hpe karum nga ai majaw, grai n-gun lu ai re. Anhte hkrai nga yang gaw, anhte hkrai myit mung mak mat wa ai. Nanhte maigan e nga ai ni law law, ning rai nna, anhte hte matut mahkai mahkri shawn mat wa ai shaloi gaw, anhte mung bran ai zawn nga mat wa ai re. Dai majaw gaw, nanhte maigan e nga ai ni mahkra hpe ngai ndai lang grai shakut ai, grai du mayu ai rai timung, ahkaw ahkang ndai lang gaw, nye a matu aten rai n du shi sam ai ngu nna, ngai chye na ai hku re. Ya htawm de ngai atsawm sha aten la na ya lahkawng masum ning a hpang e du lu hkra, ngai bai shakut na ngu ga sadi jaw let e hpungdim dat ai hku re. Chyeju grai kaba sai.